Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni tashvlv́m cv̄nshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut, 11 ciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Yohan dang Yesuí dvsha ngò we, ngàí namaq svng v̄la nìni, svmaréí gàlòrì dvhø̀ taq tìløp Yohan mvdv̀m ring we nø tiq gǿ gø mvbung dv̄l. Wedø ínìgø muqlàng móngdàn taq cv́m vtv̄ng gǿ nø ang mvdv̀mø té ringe. Tìløp Yohan bung lúngì ni kèní vkvt høq muqlàng móngdàn nø vzø̀m nv̀mpv̄n vtù we vhǿ mò nø, vzø̀m nv̀mpv̄n wáshì vsvng í lè muqlàng móngdàn svng mvdø̀ng mvdaq tøllv́m dvkv́ngshìe. Kadø íe wani kàshvtutshúrì shvngbe nvng dvrá lung í nø Yohan angni høq kadø í ra we dang kàdvtut yà ngà. Angmaqí shø̀ nò rì svng namaq vtō èkvmshìnøng nìnø, Eliya di daqe wa shø̀n yà ngà lòng nø Yohan yapè svng ni wa we íe. Tálv́m vnà vdá vsvng wegø í nø laq táò a lòe. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng vtōshì lit lúnnøng shvngbe svng oqà.